Ih hnoi hoc-dauh, God is our refuge. Ziouv zoux mbuo nyei ndaauh kaux nyei dorngx. Psalm, Singx Nzung Sou 46, chapter 1, verse 11. Singx Nzung Sou 46 zaang, da'1 yiemc mingh taux 11 yiemc. Mbuo buatc nzengc nor mbuo juangc jienv doqc oc. Singx Nzung Sou 46 zaang, da'1 yiemc mingh taux 11 yiemc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Tin-Hungh zoux yie mbuo ndaauh kaux nyei dorngx, yaac zoux yie mbuo nyei qaqv. Yie mbuo haaix zanc buangh zuqc kouv naanc, ninh yaac tengx. Weic naaiv yie mbuo maiv gamh nziex, maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, mbong yaac dongz ndortv njiec taux koiv-ndoqv. Maiv gunv wuom jiex laangc njunh njunh zoux zoux nyei, zungv ndanc zuqc mbong dongz. Maiv maaih diuh ndaaih bun njiec nyei ndoqv liouc mingh bun Tin-Hungh nyei zingh a'hneiv. Naaiv norm zingh se yiem hlang jiex wuov dauh nyei dinc. Tin-Hungh yiem naaiv norm zingh gu'nyuoz, zingh ziouc maiv zuqc ndanc dongz. Lungh ndorm yietv njang Tin-Hungh oix tengx naaiv norm zingh. Maanc fingx mbiouh mbiouh nyei lunc nzengc, maanc guoqv dongz nzengc. Tin-Hungh heuc cuotv qiex ndau-beih yuqc nzengc. Nernh Jiex nyei Ziouv caux yie mbuo yiem, Yaakopv nyei Tin-Hungh zoux yie mbuo ndaauh kaux nyei dorngx. Da'8 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Daaih maah! Daaih mangc Ziouv zoux nyei sic. Mangc gaax ninh hnangv haaix nor zoux bun ndau-huaang nzengc. Ninh bun mborqv jaax nyei jauv dingh taux jomc lungh ndiev, wuotv nauv juang-zinx bun cang muonc nzengc, longc douz buov mborqv jaax cie. Dingh njiec aqv, yaac hiuv duqv yie se Tin-Hungh. Yie yiem maanc fingx mbu'ndongx duqv yiem taaih, yiem gormx lungh ndiev yie yaac duqv mienh taaih. Nernh Jiex nyei Ziouv caux yie mbuo yiem, Yaakopv nyei Tin-Hungh zoux yie mbuo ndaauh kaux nyei dorngx. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo hoqc taux naaiv oc. Tin-Hungh zoux mbuo nyei ndaauh kaux nyei dorngx hnangv nor. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh. Hnangv fiev Singx Nzung Sou gorngv nor, Ziouv aah, meih zoux yie mbuo nyei ndaauh kaux nyei dorngx. Yie mbuo nyei maengc yie mbuo buangh zuqc ziex nyungc yiem yie mbuo maengc. Mv baac maaih ziex nyungc yie mbuo kaux mv wuonv, kungx nduqc dauh Tin-Hungh dongh yie mbuo kaux duqv wuonv. Zaangc Diex, maaih ziangh hoc yie mbuo mau yiem yie mbuo maengc. Zaangc Diex, mau yiem yie mbuo nyei sienx fim, mau yiem ziex nyungc. Mv baac Zaangc Diex, meih zoux yie mbuo nyei qaqv bun yie mbuo henv, meih zoux qaqv bun yie mbuo haih fingv jiex, Zaangc Diex. Weic naaiv mv gunv yie mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic yiem yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex, yie mbuo mv gamh nziex. Maiv gunv lungh ndiev ndanc dongz, yie mbuo buatc taux deic-bung waaic jienv njiec, buatc maaih deic-bung haanz, maaih ndau dongz, maaih wuom-laangc yiem koiv guetv daaih zuqc ziex norm deic-bung. Mv gunv maaih haaix nyungc cuotv daaih baac, Zaangc Diex, weic zuqc mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo kaux meih, yie mbuo mv gamh nziex. Maaih ndau dongz maaih haaix nyungc fai, Zaangc Diex, yie mbuo mv gamh nziex weic zuqc yie mbuo hiuv duqv Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yaac fih hnangv nyei, yie mbuo mouz laanh mienh yie mbuo dingh njiec. Yie mbuo zuqc dingh njiec yie mbuo maengc, dingh njiec mangc taux Ziouv zoux nyei sic, dingh njiec mangc taux Ziouv se dongh haaix dauh, dingh njiec zaah taux yie mbuo ganh nyei maengc, dingh njiec zuqc ging jienv hnyouv weic zuqc Ziouv daaih nyei hnoi taux fatv. Zaangc Diex, weic naaiv mouz laanh mienh yie mbuo zuqc dingh njiec dongh yie mbuo zoux nyei. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm, korv nqoi yie mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv gaengh, Zaangc Diex. Mv gunv yie mbuo maaih ziex dauh zueiz jienv naaiv maaih ziex nyungc kuonx yie mbuo hnyouv fai ni, maaih ziex dauh ninh mbuo zungv duqv daaih weic zuqc maaih ziex nyungc nyauv taux ninh mbuo nyei maengc. Mv baac Zaangc Diex, nyungc-nyungc dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei, yie mbuo haih lorz duqv buatc se yiem Yesu Giduc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Weic naaiv yie mbuo laengz zingh meih nyei en zingh hnangv yie mbuo baaux nyei nzung. Mv daan hnangv, Zaangc Diex, yiem yie mbuo nyei hnyouv yie mbuo gengh laengz zingh meih. Laengz zingh meih njoux yie mbuo, laengz zingh meih zeix yie mbuo daaih, laengz zingh meih zuoqc yie mbuo nzuonx daaih, laengz zingh bun yie mbuo yiem jienv naaiv haih maaih qangx haih buoqc zaangc meih. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Zaangc Diex, hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yiem naaiv oc, Singx Nzung Sou naaiv, se gorngv mbuo doqc taux Singx Nzung Sou naaic, Singx Nzung Sou mv buonv Psalm naaic, ninh mbuo fiev daaih benx baaux nyei nzung oc. Mv gunv gorngv mbuo buatc buonv sou naaic camv jiex fai ndaauv jiex wuov buonv sou oc, mv baac yietc zaang yietc zaang naaic fiev daaih benx baaux nyei. Mv buonv naaic fih hnangv nyei oc. Singx Nzung Sou yiem naaiv fih hnangv fiev daaih benx baaux nyei nzung. Singx Nzung Sou 46 zaang naaiv bun nqoi benx buo ginc. Se gorngv mbuo doqc Ging-Sou mbuo buatc taux ninh gorngv Silaa, Silaa nor, yietv taux kang ninh gorngv Silaa, dingh jienv buatc taux Silaa wuov joux waac maaih eix leiz gorngv naaiv naaic baaux nzung nyei mienh oix zuqc dingh jienv nyei, hnangv mbuo baaux nyei nzung nor, taux norm ziangh hoc nor mbuo dingh jienv liuz bun nzung mingh fai oc, liuz bun mbuo hnamv taux dongh mbuo baaux nyei waac. Yie dingh jienv leiz mbuo hnamv taux dongh mbuo baaux nyei waac, dongh ih zanc mbuo gorngv cuotv nyei sic. Silaa wuov joux waac hnangv nor, liuz mbuo buatc mv zaang Ging-Sou naaiv maaih buo nzunc Silaa. Weic naaiv mv zaang nzung naaiv fai mv diuh nzung naaiv benx buo ginc oc, bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor. Liuz mbuo hnamv taux jiex daaih wuov deix waac liuz, zutv zunv daaih gorngv taux naaiv deix waac naaiv maaih buo nzunc oc. Liuz naaiv ih hnoi bun mbuo mangc taux buo nyungc. Da'yietv nyungc oc, dau taux gorngv haaix nyungc fai gorngv haaix dauh wuov joux waac. Da'yietv wuov nqanx nzung fai da'yietv wuov douc nzung fai wuov ginc nzung naaic dau taux haaix dauh fai haaix nyungc wuov joux waac. Mbuo haih kaux haaix dauh fai mbuo haih kaux haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor. Tin-Hungh zoux mbuo nyei ndaauh kaux nyei dorngx oc, maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, dau nyei waac hnangv nor. Mbuo haih kaux haaix dauh, mbuo haih kaux haaix nyungc. Liuz ninh dau taux gorngv Tin-Hungh zoux mbuo ndaauh kaux nyei dorngx, mv gunv lungh ndiev goiv yienc nzengc. Mbuo haih kaux Tin-Hungh mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo haih kaux Tin-Hungh mv gunv gorngv mbuo maaih ziangh hoc yiem naaiv mbuo buangh zuqc nyei sic naaiv, mv deix sic sinx mbuo nyei maengc. Da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux naaic, dau taux weic haaix nyungc. Weic haaix nyungc yie zuqc kaux Tin-Hungh? Weic haaix nyungc yie zuqc jouh Tin-Hungh oc? Weic haaix nyungc Tin-Hungh zoux mbuo nyei ndaauh kaux dorngx naaic taux naaic hnangv nor. Liuz Tin-Hungh zoux mbuo nyei ndaauh kaux dorngx maiv gunv zingh lunc nzengc. Zingh lunc nzengc oc. Mbuo buatc taux mbuo nyei deic-bung naaic ih zanc lunc nzengc, Janx nyei waac gorngv unglue oc. Haaix nyungc mv baac lunc nzengc. Yiem mbuo nyei saengv mbuo buatc taux a'hnoi nyei hnoi jiex daaih deix jauv naaiv mbuo buatc lunc nyei sic oc. Jiex daaih norm buoqc zaangc mbuo mangc taux mbuo nyei saengv, mbuo mangc taux Washington State, mbuo buatc lunc nyei sic cuotv daaih, mienh zoux sic, fu'jueiv zoux nyei sic oc, dorh congx mingh buonv ninh mbuo ganh muoz-doic. Buonv ninh mbuo ganh muoz-doic nqorngv yiem naaiv nqa'haav nqaang. Yiem mbuo nyei deic-bung mbuo buatc oc, yiem mbuo ganh saengv mbuo buatc taux mienh zoux sic naaiv, naaiv mbuo buatc taux gengh hnamv zaaic nyei sic nyei. Gengh deic-bung naaic mbuo buatc oc, mv deix naaiv gengh unglue cuotv daaih nyei sic oc hnangv nor. Liuz weic naaiv mbuo buatc taux ninh gorngv taux gorngv Tin-Hungh zoux mbuo ndaauh kaux dorngx, mv gunv lungh ndiev zingh fai lunc nzengc oc, weic zuqc Tin-Hungh caux mbuo yiem oc, mbuo gengh maaih lamh kaux dorngx. Weic naaiv mbuo zuqc zunv nyungc-nyungc oc, mv gunv gorngv lungh ndiev lunc oc, mv baac mbuo zunv hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh, zunv hnyouv taaih Tin-Hungh. Da'faam nyungc oc, Tin-Hungh oc, Tin-Hungh hnangv haaix nor, mbuo dau taux Tin-Hungh hnangv haaix nor zoux mbuo ndaauh kaux dorngx oc. Ninh zoux mbuo ndaauh kaux dorngx maiv gunv gorngv zuqc ninh dingc mbuo nyei zuiz. Mbuo nzunc baav mbuo mv muangx Tin-Hungh waac da'hnangv nor, mbuo gorngv taux Tin-Hungh dingc mbuo zuiz, fai gorngv ninh, mbuo zuqc mingh nitv fatv ninh, mv gunv gorngv ninh dingc mbuo nyei zuiz. Yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo buatc camv nyei hnangv nor, se gorngv Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo nor, mbuo biaux go deix oc. Hnangv mbuo fu'jueiv nor, mbuo hnamv gorngv mbuo fu'jueiv oc, mv baac mbuo fu'jueiv mv muangx waac nor, mbuo zoux oc, mbuo mborqv njaaux ninh mbuo nor, ninh mbuo gorngv, Ov, die, laengz zingh fai? Yie mbuo maaih dauh doic naaiv ninh hnangv nor, ninh mborqv ninh fu'jueiv, ninh fu'jueiv mv muangx waac, ninh mborqv njaaux ninh gorngv, Lingc leiz hnangv nor, meih zoux dorngc Tin-Hungh hnangv nor, yie mborqv njaaux. Mborqv njaaux ninh fu'jueiv oc. Mborqv liuz ninh gorngv, Ov, laengz zingh meih mborqv njaaux yie. Naaiv jienv nyei mbuo mangc taux hnangv nor, mv deix buo nyungc nor, Tin-Hungh zoux mbuo nyei ndaauh kaux nyei dorngx oc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc mv gunv gorngv lungh ndiev goiv yienc, ninh zoux mbuo ndaauh kaux dorngx. Tin-Hungh zoux mbuo ndaauh kaux dorngx oc. Weic zuqc mv gunv gorngv mbuo nyei zingh lunc nzengc, Tin-Hungh zoux mbuo ndaauh kaux dorngx, mv gunv gorngv mbuo zuqc ninh mborqv njaaux mbuo, dingc mbuo nyei zuiz. So mv deix buo nyungc nor mbuo mangc taux, da'yietv nyungc mbuo mangc muonc nyei taux Tin-Hungh zoux mbuo nyei ndaauh kaux dorngx, maiv gunv lungh ndiev goiv yienc. Se gorngv mbuo yiem naaiv deic-bung nyei mienh, mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo nyei deic-bung gengh goiv yienc camv. Mbuo deic-bung gengh goiv yienc camv oc. Tin-Hungh zoux mbuo nyei ndaauh kaux dorngx oc. Singx Nzung Sou 46 zaang da'yietv yiemc gorngv, ninh zoux mbuo ndaauh kaux dorngx. Tin-Hungh zoux mbuo nyei ndaauh kaux dorngx oc. Ndaauh kaux dorngx se benx dorngx dongh mbuo haih simv nqoi heiv nyei sic oc. Dorngx dongh mbuo haih bingx jienv yiem win-wangv. Dorngx dongh mbuo haih goux jienv mbuo. Gorngv taux naaiv deix dorngx nor benx ndaauh kaux dorngx hnangv nor hnoi oc. Yie mbuo yiem naaiv hoqc nzung hnoi. Liuz mangc daaih buatc lungh jieqv nziaauc, nziaaux buonc daaih ga'sie ndiangx ndortv nzengc ziex nyungc oc. Liuz nor mangc daaih haaix nor, o, mangc daaih oix zuqc nzuonx aqv nor. Liuz yie mbuo gorngv oix zuqc nzuonx aqv, oix zuqc dingh aqv nor. Liuz wuov nzunc hnoi yie mbuo cuotv oc. Cuotv liuz wuov nzunc hnoi jiex jangv yietv bieqc biauv mingh hnangv oc, gengh bieqc biauv gengh njunh njunh gengh douz mbiungc daaih njiec seix gorngv maaih borqc dorn faix caux jienv njiec, liuz njiec daaih wuom-ginv yiem mbuo nyei biauv deix oc, zungv wuom liouc cuotv nzengc daaih gengh njiec seix gorngv. Liuz mbuo bieqc biauv mingh oc, norm biauv naaic benx mbuo nyei kaux oc. Mbuo bieqc naaic weic zuqc kaux mbuo, weic zuqc mbuo mv zuqc mbiungc liemh. Mv baac mbuo nyei maengc naaiv oc, maaih ziex nyungc dongh mbuo tiux mingh mbuo zuqc kaux Tin-Hungh oc. Tin-Hungh naaic da'yietv mbuo naaic gaax, Tin-Hungh hnangv haaix nor zoux mbuo nyei ndaauh kaux dorngx? Mbuo naaic gaax, Tin-Hungh hnangv haaix nor zoux mbuo nyei ndaauh kaux dorngx oc? Zinh ndaangc wuov doic mienh oc, ninh mbuo gorngv taux naaic, mbuo zuqc bieqc hnyouv taux ninh mbuo nyei wuov doic mienh nyei lungh ndiev. Wuov doic mienh naaic ninh mbuo nyei mungv fai ninh mbuo nyei deic-bung naaic maaih domh laatc. Ih zanc mbuo mingh taux I^saa^laa^en Deic-Bung oc, mbuo yaac buatc nyei. Ninh mbuo heuc City of David nor, norm dorngx naaic mbuo buatc taux ninh mbuo mungv naaic ninh mbuo longc nie zoux daaih ninh mbuo laatc hlang gorx deix baav naaic 20 feet gu'nguaaic, gauh hlang, gauh hlang mbuo naaiv biauv oc, ninh mbuo laatc naaic hnangv nor. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo zoux jienv laatc naaic, jangv gorx gu'nguaaic laatc mienh zungv haih yangh jauv nyei, daaih aav lamh hnangv Jiex Kaeqv Deic-Bung Great Wall nor. Liuz wuov nzunc hnoi naaic maaih jienv laatc nyei weih jienv ninh mbuo deic-bung oc, win-wangv naaic mv haih noic duqv bieqc. Liuz nor wuov nzunc hnoi nor aqc nyei bun ninh mbuo win-wangv bieqc weic zuqc win-wangv taux ga'hlen fatv daaih nor ninh mbuo haih zoi ga'naaiv njiec fai ninh mbuo buonv cang haih gauh hec deix bun ninh mbuo. Mv gunv laatc ndongc naaiv longx orqc bun taux ninh mbuo, mv baac win-wangv corc haih bieqc gu'nyuoz nyei. Da'hnangv mbuo buatc taux jiex kaeqv deic-bung nor ninh mbuo gorngv orqc, mv gunv gorngv ninh mbuo nyei laatc ndongc naaiv longx weih jienv orqc, mv baac ninh mbuo win-wangv haih bieqc nyei. Win-wangv zungv mv zuqc yangh gu'nguaaic laatc bieqc orqc, mv baac win-wangv cingv dongh goux gaengh nyei mienh koi nqoi daaih bun ninh mbuo duqv bieqc mi'aqv hnangv nor. Liuz mbuo buatc taux mv gunv ndongc naaiv laatc ndongc naaiv longx, mv baac win-wangv haih bieqc nyei. Kungx Tin-Hungh nduqc dauh hnangv orqc, naaiv eix leiz kungx Tin-Hungh nduqc dauh hnangv orqc haih dangv jienv mv bun haaix nyungc bieqc hoic mbuo. Naaiv hnangv nor nyei benx ndaauh kaux dorngx hnangv nor. Yiem mbuo maengc naaiv mbuo oix longc ziex nyungc dangv jienv, mbuo oix longc ziex nyungc goux jienv. Mv baac kungx Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv haih goux jienv mbuo nyei maengc. Mbuo mv zanc-zanc haih goux mbuo ganh, Tin-Hungh goux jienv mbuo. Tin-Hungh ndaauh kaux naaic hnangv nor nyei. Ndaauh kaux dorngx naaic benx dorngx dongh mbuo haih simv nqoi sic nyei dorngx, dongh mbuo haih bingx jienv win-wangv nyei dorngx, dorngx dongh mbuo haih goux jienv mbuo, haih torngv jienv mbuo, bun mbuo mv zuqc win-wangv zunc fai hoic mbuo nyei maengc. Tin-Hungh da'yietv ninh zoux mbuo ndaauh kaux dorngx nor. Yiem naaiv jiez gorn ninh gorngv da'nyeic, ninh gorngv Tin-Hungh zoux mbuo nyei qaqv. Singx Nzung Sou 46 zaang da'yietv nyungc ninh gorngv zoux gorn fai gorngv zoux bun mbuo maaih maengc fai maaih qaqv. Qaqv naaic mv zeiz gorngv mbuo mau daaih Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv naaic mv zeiz daan naaic hnangv. Se gorngv mbuo mv maaih qaqv mbuo daic mi'aqv orqc. Maaih eix leiz gorngv Tin-Hungh naaic ninh zoux gorn orqc, zoux gorn bun mbuo haih maaih maengc ziangh, ninh zoux mbuo nyei qaqv. Haaix zanc mbuo kouv, mbuo nzauh, mbuo mau, mbuo haih mingh lorz ninh weic zuqc ninh zoux mbuo nyei qaqv. Nzunc baav naaic mbuo mangc taux mbuo nyei maengc hnangv, ninh tengx qaqv dongh mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc. Mbuo baamh mienh mbuo Tin-Hungh tengx mbuo qaqv ziex laaic lauh. O, tengx njang hnoi, tengx hlang hnoi, tengx dieh hnyangx, mv zeiz lorqc. Tin-Hungh nyei qaqv bun taux mbuo naaic norm-norm ziangh hoc zanc-zanc. Janx nyei waac gorngv moment by moment, dongh mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc, dongh norm ziangh hoc mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc naaic ninh bun dongh norm ziangh hoc. Se gorngv ninh bun qaqv mbuo ziex laaic lauh nor, mbuo la'kuqv taux ninh nyei en-zingh aqv. Naaiv naaic hnangv nor, Singx Nzung Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Singx Nzung Sou 18 zaang da'nyeic yiemc ninh gorngv, Ziouv zoux yie nyei la'bieiv, yie kaux wuonv nyei dorngx caux njoux yie wuov dauh. Yie nyei Tin-Hungh, yie nyei la'bieiv, dongh yie ndaauh kaux wuov dauh. Ninh zoux yie nyei torngv-baaih, zoux qaqv njoux yie, zoux wuonv nyei dorngx beu yie. Gorngv camv gorqv, zoux yie nyei la'bieiv, zoux yie wuonv nyei dorngx, zoux yie ndaauh kaux dorngx, zoux nyei torngv-baaih, zoux nyei qaqv, zoux ziex nyungc nyei. Mv deix zungv naaiv gorngv ziex nyungc nyei bun mbuo mangc taux, yietc zungv gorngv mingh gorngv daaih naaic, Tin-Hungh naaic zoux mbuo nyei wuonv nyei dorngx. Weic naaiv yiem Siang-Ging-Sou Yesu ganh gorngv wuov, haaix dauh haiz yie nyei waac liuz ei jienv zoux, wuov dauh se hnangv dauh mienh oc, gomv biauv yiem la'bieiv-baengh fai la'bieiv-mbaengx gu'nguaaic, maaih wuom daaih, maaih duih mbiungc daaih, wuonv nyei. Mv baac se gorngv haiz liuz Tin-Hungh waac mv baac mv ei jienv zoux naaic, hnangv gomv biauv mienh yiem sai-ziou nor, zuqc koiv wuom daaih hnangv mbaang nzengc. Mbuo mangc duqv hiuv naaic weic zuqc maaih wuom daaih oc, maaih mbiungc daaih se daaih mangc duqv hiuv mbuo nyei sienx fim. Maaih leiz gorngv mbuo nyei maengc naaiv mangc duqv hiuv naaic weic zuqc mbuo maaih sic nyei ziangh hoc. Mv maaih sic nyei ziangh hoc naaic haaix dauh sienx longx, haaix dauh haih hneiv nyei lorqc, haaix dauh haih ceng Tin-Hungh nyei. Mv baac maaih sic nyei ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc naaic benx sinx yiem mbuo nyei maengc oc. Weic naaiv maaih sic nyei ziangh hoc naaic bun mbuo haih buatc duqv taux Tin-Hungh nyei qaqv yiem mbuo nyei maengc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux Tin-Hungh zoux mbuo ndaauh kaux nyei dorngx, Tin-Hungh zoux mbuo nyei qaqv. Mv daan hnangv, ninh gorngv, yie mbuo haaix zanc buangh zuqc kouv naanc, ninh yaac tengx. Singx Nzung Sou 46 zaang da'yietv yiemc oc, yie mbuo haaix zanc buangh zuqc kouv naanc, ninh yaac tengx. Naaiv bun mbuo, ninh zanc-zanc tengx nyei, maaih eix leiz gorngv oc. Maiv gunv wuom jiex laangc njunh njunh zoh zoux nyei, zungv ndaanc zuqc mbong dongz. Mbuo nyei maengc maaih dauh baav mv baac hnangv nor lorqc. Mbuo maaih ziangh hoc mbuo nyei maengc naaic mbuo haaix jangx wuov yiem wuov koiv oc. Wuom guaatv mingh guaatv daaih, wuom-laangc naaic hlang gorx seix gorx, hnangv Yesu nyei sai-gorx ninh gorngv, Ziouv aac, meih mv korv-lienh yie mbuo, yie mbuo daic loh, yiem naaiv nzangv gu'nyuoz. Maaih ziex dauh mbuo laaic duqv hnangv nor, mbuo nyei maengc mbuo buangh zuqc nyei sic naaic hnangv wuom-laangc njunh njunh zoh zoux yiem mbuo nyei maengc. Mv baac hnangv yie jiex daaih yie gorngv mbuox mbuo nor, mbuo nyei maengc naaic hnangv nzangv nor yiem naaiv baamh gen, weic zuqc mbuo baamh mienh mbuo daaih zuqc yiem naaiv baamh gen nyei oc. M'daaih hnangv nzangv zoux daaih zuqc yiem wuov koiv. Nzangv naaic yiem wuov koiv naaic mv zeiz haih ndortv oc, cuotv liuz wuom haih bieqc. Mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen yaac fih hnangv nyei. Cuotv liuz oc, mbuo bun guei baamh gen nyei jauv, baamh gen nyei jauv daaih hiev yiem mbuo nyei maengc dorh mbuo ndortv njiec oc. Mbuo m'daaih haih yiem wuov koiv nyei, m'daaih hnangv nzangv wuov nor. Weic zuqc naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc, ninh gorngv taux Tin-Hungh goux jienv mbuo, mv daan goux jienv mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh. Weic naaiv oc, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc, mbuo buangh zuqc haaix nyungc naanc zingh yiem mbuo nyei maengc oc, Tin-Hungh ninh zanc-zanc tengx jienv mbuo. Ninh nyei en gaux bun mbuo. Nzunc baav mbuo naaic duqv gorngv mbuo buangh zuqc naaic, yiem mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor. Nzunc baav mbuo buangh zuqc mbuo gorngv, O, Tin-Hungh, haaix jangx Tin-Hungh leih go gorx yie? Tin-Hungh naaic yietc liuz mv leih go meih. Weic zuqc Yesu ninh gorngv oc, ninh laengz jienv ninh gorngv oc, Yie yietc liuz caux meih mbuo yiem. Nzunc baav mbuo haiz Tin-Hungh leih go mbuo naaic, mv zeiz Tin-Hungh leih go mbuo, mbuo leih go Tin-Hungh. Liuz mbuo se daaih haiz hnangv nor. Nzunc baav mbuo haiz jangx mbuo Tin-Hungh mv muangx mbuo, mbuo zaah liuz mbuo ganh nyei maengc mangc gaax mbuo maaih haaix nyungc zuiz dangv jienv, se gorngv mv maaih haaix nor Tin-Hungh zanc-zanc haiz nyei. Mbuo dau, mbuo daux gaux nyei waac naaic ninh dau nzunc nzunc. Deix baav ninh gorngv, Yie mv dau dongh meih tov nyei, mv dau dongh norm ziangh hoc. Mv baac nzunc nzunc ninh dau nyei. Weic zuqc Tin-Hungh zoux mbuo nyei ndaauh kaux nyei dorngx oc, zoux mbuo nyei qaqv, yaac zanc-zanc tengx mbuo. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh zoux mbuo ndaauh kaux dorngx, zoux mbuo nyei qaqv, zanc-zanc tengx mbuo. Mbuo ziouc mv gamh nziex, mv gunv lungh ndiev goiv yienc. Lungh ndiev goiv yienc oc, Singx Nzung Sou 46 zaang da'nyeic yiemc. Mbuo gox m'baan mbuo jangx duqv nyei oc, ih zanc mbuo nyei m'zing buatc nyei caux zinh ndaangc cuotv daaih nyei naaic mbuo hnamv zaaic. Zinh ndaangc mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung nyei 20 hnyangx, 30 hnyangx taux daaih ih zanc, caux ih zanc buatc nyei naaic mbuo hnamv zaaic. Mbuo buatc nyei lungh ndiev ndongc haaix yienc. Mv gunv lungh ndiev ndongc haaix yienc, zunc orqv nyei jauv, zunc waaic nyei jauv oc, mbuo mv zuqc gamh nziex. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc Tin-Hungh zoux mbuo ndaauh kaux dorngx, weic zuqc Tin-Hungh zoux mbuo nyei qaqv, weic zuqc zanc-zanc Tin-Hungh tengx jienv mbuo. Mbuo mv gamh nziex, mv gunv lungh ndiev yienc nzengc. Maaih deix oc, yietc norm fangx bun mbuo mangc taux hnangv nor, lungh ndiev naaic, mbuo hiuv duqv mv wuonv nyei, mbuo hiuv duqv nyei oc. Mbuo mbungh mbienv mbienv nyei, mbuo yiem naaic hnangv nor. M'daaih hnangv mbuo bieqc nzangv yiem wuov koiv nor, zanc-zanc liemh zeih haih maaih wuov wuom-laangc. M'daaih hnangv mbuo bieqc cingx ndaix yiem guaic nor, lungh nor, mingh mingh dangh mbuo haiz buatc maaih domh nziaaux zunc yiem guaic lungh daaih bun mbuo cingx ndaix dongz oc. Mbuo nyei maengc daaih hnangv nor faaux faaux njiec njiec ziex nyungc nyei. Mbuo nyei lungh ndiev naaic mbuo buatc oc, maaih ziex nyungc mbong dongz. Mbuo gorngv taux gorngv zien mbong dongz oc, zien ndau dongz, mv baac yie naaic gaax mbuo oc, mbuo nyei maengc maaih ziangh hoc hnangv mbong nor ndanc dongz nyei fai? Maaih ziex nyungc dongz zuqc mbuo nyei fai? Haaix nyungc dongz zuqc mbuo? Haaix nyungc oc, zuqc taux mbuo nyei maengc hnangv wuom yiem wuov koiv zuqc taux mbuo nyei maengc nor? Mv baac mbuo jangx jienv oc, Bide, ninh yangh jienv koiv mingh da'yietv jiex dauh baamh mienh haih yangh koiv weic zuqc ninh muangx jienv Tin-Hungh waac. Ninh yangh jienv koiv, gan jienv koiv mingh mangc dingc Yesu. Ninh haih yangh jienv wuom mingh. Mv baac dongh ninh mangc taux ninh nyei sic, buatc wuom-laangc hlang gorx, ninh huin ninh nyei hmien mangc taux ninh nyei sic, ninh ziouc ndortv jienv njiec yiem mbuo nyei maengc daaih hnangv nor. Mv gunv mbuo nyei maaih haaix nyungc wuom-laangc, maaih haaix nyungc koiv, maaih haaix nyungc hoic taux mbuo nyei oc, zoux zoux njunh njunh nyei yiem mbuo nyei maengc cuotv daaih, mv baac se gorngv mbuo mangc dingc Yesu, mbuo haih yangh jienv mingh nyei. Weic zuqc Yesu zoux mbuo ndaauh kaux dorngx, weic zuqc Yesu zoux mbuo nyei qaqv, weic zuqc Yesu zanc-zanc tengx jienv mbuo, yietc liuz leih mbuo. Mv baac se gorngv haaix zanc mbuo mangc mbuo nyei sic oc, mbuo buatc mbuo nyei sic hlo, mbuo ziouc ndortv jienv njiec. Mv baac Bide mbuo buatc ninh gorngv, Ziouv aah, tov meih njoux yie. Yesu liemh zeih daaih njoux ninh oc. Mbuo buatc hungh yienc, lungh yienc, deic-bung yienc, nyungc-nyungc yienc jienv mingh. Kungx Tin-Hungh hnangv nduqc dauh mv goiv yienc. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo haih kaux ninh. Ninh haih zoux mbuo nyei ndaauh kaux dorngx, ninh haih zoux mbuo nyei qaqv. Mbuo haih bangc kaux ninh, mbuo haih bungx hnyouv ninh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux da'yietv nyungc oc, Tin-Hungh zoux mbuo ndaauh kaux dorngx. Mv gunv gorngv mbuo buatc lungh ndiev goiv yienc. Da'nyeic nyungc oc, Tin-Hungh zoux mbuo nyei ndaauh kaux dorngx maiv gunv zingh lunc nzengc. Zingh lunc nzengc naaiv, mbuo gorngv taux mbuo naaiv, mbuo mv maaih zingh nor, mbuo mangc taux mbuo nyei mungv oc, mbuo nyei deic-bung lunc nzengc. Mbuo mangc taux mbuo nyei mungv naaiv lunc nzengc. Se gorngv mbuo taux naaiv daaih yiem lauh mienh oc, zinh ndaangc mbuo taux daaih yiem duqv 20 hnyangx, 30 hnyangx, mbuo mangc taux zinh ndaangc cingx zanc mbuo buatc nyei lunc camv. Lunc camv gorngv ziex nyungc nyei mbuo buatc taux oc. Maiv gunv mbuo nyei maengc hnangv haaix nor oc, wuom jiex laangc, njunh njunh zoux zoux nyei. Naaiv maaih eix leiz gorngv mbuo nyei maengc maaih ziex nyungc hoic taux. Ih hnoi hnangv zinh ndaangc nor, zinh ndaangc mbuo yiem jienv mbuo deic-bung, kov taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, mbuo zungv mv hiuv duqv mbuo nyei gaengh naaic maaih haaix dauh zuqc an hieh saav. Mbuo mingh ndau huox naaic, mbuo haaix nor nzauh jienv mienh cutv mbuo nyei jorngx. Yiem mbuo nyei laangz naaic hnangv nor nyei, maaih deix bueix njormh, maaih deix zuqc baav zuqc la'kuqv koi gaengh, weic zuqc mbuo nyei laangz zong mienh bieqc bieqc zuqc cuotv, zanc-zanc bieqc bieqc zuqc cuotv, zuqc ngaengv mbuo daaih mv guon mi'aqv. Ih zanc mbuo haiz taux mbuo nyei laangz oc, mbuo nyei mungv lunc nzengc. Mv gunv lunc nzengc hnangv nor, mv baac mbuo corc haih kaux Tin-Hungh nyei. Mv gunv maaih haaix nyungc, mv baac ninh gorngv maaih diuh, ninh gorngv mv gunv ndongc naaiv lunc, mv baac maaih diuh ndaaih bun njiec nyei ndoqv liouc mingh Tin-Hungh nyei zingv a'hneiv. Ninh gorngv maaih diuh ndaaih bun njiec nyei ndoqv liouc mingh bun Tin-Hungh nyei zingh a'hneiv nor. Maaih eix leiz gorngv naaiv Singx Nzung Sou 46 zaang da'feix yiemc oc, Ging-Sou gorngv taux Tin-Hungh naaic zoux yungz maengc nyei wuom. Ninh gorngv naaic, naaiv naaic fangx naaic hnangv nor, yie mv gorngv taux fangx nor, mbuo mv bieqc hnyouv taux. Zinh ndaangc ninh mbuo mborqv jaax hnangv nor, win-wangv daaih taux weih gormx nzengc Jerusalem. Mv baac Jerusalem naaic maaih domh laatc hlang gau, yie gorngv naaic 20 feet, yie gorngv mbuox mbuo wuov hlang gau gauh hlang naaiv biauv. Wuov nzunc hnoi nor weih gormx nzengc. Liuz nor ninh mbuo win-wangv zuov jienv yietc hnoi, mv duqv bieqc. Yietc hlaax nyieqc yaac mv duqv bieqc. Juqv hlaax nyieqc mv duqv bieqc. Zuov yietc hnyangx mv duqv bieqc. Ninh mbuo gorngv hnangv nor, ninh mbuo win-wangv gorngv, yie mbuo zuov jienv bun ninh mbuo yiem gu'nyuoz ngorc daic duqv mi'aqv. Ninh mbuo ngorc daaih nor, ninh mbuo cuotv naaiv lorqc, ninh mbuo mv haih nor, ninh mbuo surrender, ninh mbuo nyiemc suei aqv. Yie mbuo weih gormx nzengc ninh mbuo, ninh mbuo mv haih noic duqv cuotv nor, ninh mbuo suei aqv. Mv baac se gorngv m'norm zingv gu'nyuoz naaic, Jerusalem naaic maaih ga'naaiv nyanc, weic zuqc ga'naaiv nyanc naaic ninh mbuo siou jienv gu'nyuoz nyei oc. Mv baac gauh jienv jiex ninh mbuo zuqc maaih wuom. Se gorngv naaic ninh mbuo maaih wuom nor, ninh mbuo haih hopv wuom, maaih ga'naaiv nyanc nor, yietc hnyangx nor yiem jienv gu'nyuoz oc. Ga'nyiec mienh zuov jienv mv maaih ga'naaiv nyanc nor, zoux douc nor ninh mbuo ganh suei, ninh mbuo biaux nzuonx ninh mbuo deic-bung aqv. Mv baac ninh mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc oc, gu'nyuoz mv maaih wuom hopv, mv maaih ga'naaiv nor ninh nyiemc suei aqv. Liuz nor Ye^lu^saa^lem naaic ninh mbuo guai oc, ninh mbuo wetv ga'ndiev kuotv. Yiem ga'ndiev ndau naaic ninh mbuo wetv kuotv daaih, yiem ga'ndiev ndau daaih bun wuom, yiem ga'ndiev ndau bieqc taux bieqc gu'nyuoz ninh mbuo laangz. Maaih wuom hnangv nor liouc taux ninh mbuo naaic. Se gorngv maaih naaiv hnangv nor, ninh mbuo mv zuqc nzauh taux aqv. Yiem naaiv naaic hnangv nor, ninh gorngv eix leiz naaic, mbuo nyei ga'nyiec nyei laangz oc, mbuo ga'nyiec nyei maengc naaic mv gunv haaix nyungc cuotv daaih, maaih wuom-laangc, maaih haaix nyungc njunh njunh zoh zoux cuotv daaih, mbuo nyei maengc naaic maaih haaix nyungc chaos, maaih haaix nyungc sic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc baac, se gorngv maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc nor, mbuo maaih nyungc, maaih Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv wuom naaic hnangv nor, Ging-Sou gorngv taux Tin-Hungh naaic zoux yungz maengc nyei wuom. Singx Diex naaic benx wuom nyei, wuom-daaih nyei zingv nor. Ye^le^mi Sou 2 zaang 13 yiemc. Singx Dorn naaic yiem mbuo nyei hnyouv hnangv wuom-zingv baetv cuotv daaih nor. Yo^han Sou 4 zaang 14 yiemc. Singx Lingh naaic ninh gorngv, haaix dauh sienx yie, yungz maengc nyei wuom ziouc yiem wuov dauh nyei hnyouv liouc cuotv daaih hnangv camv-diuh ndaaih nor. Yo^han Sou 7 zaang 38 yiemc. Maaih eix leiz oc, ga'nyiec maaih haaix nyungc sic baac, loz-hnoi mbuo mienh mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh nor, ninh gorngv, mv gaengh sienx ninh gorngv, o, mienh maaih sic baac, zorqv mbuo ganh hmuangv doic maaih horpc fim dongh eix nor longx haic aqv. Mv zuqc nzauh taux ga'nyiec haaix nyungc sic baac. Mv baac mbuo ganh hmuangv doic horpc fim dongh eix nor naaic gaux aqv. Mbuo maaih taaih-baengh. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv deix naaic hnangv nor. Mv baac Tin-Hungh nyei waac ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor. Mv gunv gorngv maaih win-wangv weih gormx mbuo, maaih haaix nyungc sic hoic taux mbuo nyei maengc baac, se gorngv maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih nyei maengc, maaih Tin-Hungh zoux meih yungz maengc nyei wuom yiem meih hnyouv oc, bun meih hnangv nor hnyouv nyiemz, hnyouv fingv, hnyouv nangh daaih yungz jienv meih oc. Mv gunv ga'nyiec maaih haaix nyungc sic baac, meih nyei gu'nyuoz naaic meih maaih lamh kaux dorngx. Weic naaiv hnyouv naaic jienv nyei yiem meih maengc. Mv gunv mbuo nyei laangz, mv gunv mbuo nyei deic-bung maaih haaix nyungc baac, mbuo kaux Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh bun qaqv nyei mienh, se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh zoux mbuo nyei yungz maengc nyei nyanc hopv, mbuo maaih nyungc-nyungc. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh maaih Yesu maaih nyungc-nyungc. Naaiv jienv nyei bun mbuo maengc, se gorngv mbuo maaih Yesu gunv jienv mbuo nyei maengc oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, se gorngv mbuo nyei maengc maaih Tin-Hungh gunv jienv nor, mv maaih mv gunv haaix nyungc cuotv daaih baac, mbuo maaih baengh orn nyei. Se gorngv mbuo nyei hmuangv doic maaih Tin-Hungh gunv jienv nyei nor, mv gunv ga'nyiec maaih haaix nyungc sic cuotv daaih, mbuo nyei hmuangv doic yaac maaih baengh orn nyei. Naaic jienv nyei bun fangx bun mangc taux naaic ninh gorngv eix leiz naaic, Ye^lu^saa^lem, se gorngv mbuo gan longx Tin-Hungh oc, Tin-Hungh yungz jienv mbuo, bun mbuo daaih nor mv gunv win-wangv weih gormx nzengc mbuo, maaih ziex nyungc hoic taux mbuo oc, mbuo haih mingh nyei, haih ziangh nyei. Tin-Hungh yiem norm zingv gu'nyuoz, Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh yiem norm zingv gu'nyuoz ziouc maiv zuqc ndanc dongz. Ninh se gorngv Tin-Hungh yiem gu'nyuoz norm laangz oc, Tin-Hungh goux jienv ninh mbuo, tengx jienv ninh mbuo, win-wangv weih gormx nzengc ninh mbuo, mv baac mv zuqc ndanc dongz, mv zuqc gamh nziex. Naaiv naaic bun taux mbuo hnangv nor, se gorngv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv jienv meih nyei maengc oc, Tin-Hungh zoux Ziouv gunv jienv meih nyei nor, mv maaih haaix nyungc ndanc dongz zuqc meih. Ga'nyiec cuotv daaih naaic mv maaih haaix nyungc yuoqc zuqc meih, nyau zuqc meih, waaic nyei sic yaac mv yuoqc zuqc meih, hoic nyei sic yaac mv nyauv taux meih. Weic zuqc haaix nyungc? Mv gunv meih maengc buangh zuqc nyei sic, meih yaac maaih baengh orn nyei, weic zuqc Tin-Hungh caux meih yiem. Weic naaiv mv ndanc dongz zuqc meih nyei. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor. Mbuo mangc taux naaiv hnangv nor, mangc taux douz zieqc qiex maengx wuov. Douz zieqc liemh zeih zieqc siepv gorx, mv maaih dauh njoux duqv cuotv. Biauv zieqc waaic nzengc oc. Sienx Tin-Hungh mienh biauv mv zieqc fai? Zieqc nyei. Sienx Tin-Hungh mienh biauv zieqc nyei, mv baac dau nyei mv fih hnangv. Sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo hnangv nor gorngv, O, baamh gen ga'naaiv hnyouv jiex nzengc nyei. Yie mbuo maaih maengc cuotv daaih, laengz zingh Tin-Hungh yie mbuo maaih maengc. Mv deix ga'naaiv naaiv yie mbuo maaih insurance haih maaiz duqv ndutv nyei. Fangx naaic aqc duqv dorh nzuonx deix tiuv, mv baac yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh yie mbuo corc maaih maengc ziangh nyei. Yie mbuo a'hneiv yie mbuo cuotv daaih duqv njoux cuotv daaih. Ninh mbuo hnangv nor dau oc. Ninh mbuo buatc taux laengz zingh Tin-Hungh ninh mbuo maaih maengc ziangh, ninh mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh. Mv gunv gorngv ninh mbuo maengc maaih ziex nyungc ndanc dongz taux ninh mbuo nyei maengc. Dongh mv maaih Tin-Hungh wuov deix ninh mbuo gorngv, O, yie mbuo ziangh seix zornc nyei ga'naaiv daaih dongh naaiv hnangv aqv. Mv maaih, mv haih daaih dorh haaix nyungc daaih tiuv duqv fangx naaic, mv maaih haaix dauh haih dorh nzuonx daaih jauv. Mv deix ga'naaiv yie mbuo ndortv zuqc naaiv haih aqv, gengh se maiv lamh kaux dorngx, mv hiuv duqv hnangv nor zoux aqv. Mbuo buatc nyei oc, sic buangh fih hnangv nyei, dau maiv fih hnangv, weic zuqc ninh mbuo maaih kaux nyei dorngx. Maaih dauh ninh mbuo kaux Tin-Hungh, maaih dauh ninh mbuo kaux ninh mbuo ganh qaqv, kaux ninh mbuo ganh ba'zeic, kaux mienh. Naaiv hnangv nor nyei. So Tin-Hungh yiem norm zingv gu'nyuoz oc, norm zingh naaic ninh ziouc mv zuqc ndanc dongz taux. Singx Nzung Sou 46 zaang da'hmz yiemc. Se gorngv maaih Tin-Hungh caux yiem nor, mv gunv maanc fingx lunc nzengc, ndanc dongz nzengc oc, mbuo mv zuqc nzauh taux. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Se gorngv Tin-Hungh gengh goux jienv mbuo, zoux Ziouv gunv jienv mbuo nyei maengc naaic, mv maaih haaix nyungc haih yuoqc taux mbuo, mv maaih haaix nyungc haih ndanc dongz taux mbuo nyei maengc, mv maaih haaix nyungc haih daaih hoic taux mbuo nyei maengc. Mbuo maaih orn-lorqc, maaih baengh orn weic zuqc maaih Tin-Hungh. Maanc fingx mbiouh mbiouh nyei lunc nzengc, maanc guoqv dongz nzengc, mv baac Tin-Hungh maiv guangc ninh nyei mienh. Maaih Tin-Hungh maaih nyungc oc, maaih Tin-Hungh gengh maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx, maaih Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv benx mbuo nyei maengc. Naaiv jienv nyei mbuo hoqc taux naaiv oc. Mv daan naaiv mbuo mangc taux ninh gorngv lungh ndiev dongz oc, mv baac maaih Tin-Hungh caux yiem nyei mienh baengh orn. Naaiv mbuo buatc taux hnangv bieqc nzangv nor, Yesu bueix jienv ga'ndiev njormh, wuom-laangc seix gorx, sai-gorx mbuo mv bungx hnyouv ninh. Sai-gorx gorngv, Ziouv aah, yie mbuo daic loh, meih mv cau fiem taux yie mbuo, meih mv korv-lienh yie mbuo, meih mv gunv taux yie mbuo. Yesu nor gorngv, Yesu heuc nziaaux dingh. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo nor, sienx fim hei haic. Nziaaux zungv muangx ninh nyei waac oc. Ninh gorngv, ninh mbuo mbuoqc horngh nyei, Tin-Hungh zeix nyungc-nyungc daaih, nyungc-nyungc yiem ninh gunv jienv nyei. Zorqv mbuo maaih Tin-Hungh naaic, mbuo doqc taux naaiv mbuo doqc jienv mingh nor hnangv nor. Zorqv mbuo doqc jienv sou oc, Singx Nzung Sou mbuo doqc jienv mingh wuov douc nor, mbuo doqc taux E^se^ken Sou oc, mbuo buatc hnangv nor. Mv deix mienh oc, yiem wuov Ye^lu^saa^lem maaih ziex nzunc mienh daaih hoic ninh mbuo oc, Tin-Hungh goux jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo win-wangv suei, bun ninh mbuo win-wangv baaic. Mbuo buatc taux He^se^kai^yaa zoux hungh oc, win-wangv daaih zuov jienv ninh mv haih noic mv duqv bieqc, zuov ziex laaic lauh mv haih noic mv duqv bieqc. Liuz Tin-Hungh goux jienv ninh mbuo nyei, mv baac mingh jienv mingh liuz ninh mbuo hnangv nor zoux oc. Mv deix mienh zorqv mbuo doqc E^se^ken Sou 8 zaang mingh taux 10 zaang oc, I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo muangx Tin-Hungh waac nyei fai mv muangx oc? Ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac liuz, ninh mbuo mingh zaangc zienh. Liuz win-wangv daaih weih gormx ninh mbuo, Tin-Hungh mv tengx ninh mbuo oc. Win-wangv hnangv nor zoux oc, dorh ga'naaiv daaih dangv jienv ninh mbuo wuom nyei jauv, daaih hoic ninh mbuo, zorqv la'bieiv daaih lapv jienv faaux ninh mbuo nyei laatc oc. Ninh mbuo hnangv nor zoux weic zuqc Tin-Hungh mv tengx ninh mbuo oc. Weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, ninh mbuo zuqc baaic oc. Liuz ninh mbuo zuqc zorqv mingh zoux nouh. Zorqv mbuo doqc taux Ndaa^ni^en Sou, mbuo buatc taux Naanc Zingh Sou, mbuo buatc taux ninh mbuo zoux nyei sic oc. Mun taux ziex dauh douc waac nyei mienh, ninh mbuo nzauh taux weic zuqc I^saa^laa^en Mienh mv muangx Tin-Hungh nyei waac, zuqc mingh zoux nouh, zuqc zoux bou weic zuqc ninh mv muangx Tin-Hungh waac. Ih gitv lungh ndiev fih hnangv nyei oc, mbuo buatc maanc fingx ninh mbuo mbiouh mbiouh lunc nzengc. Yiem naaiv hnangv nor mbuo deic-bung hnangv nor mbuo mangc taux maaih nyungc baengc cuotv daaih lungh ndiev mienh lunc nzengc. Janx nyei waac gorngv lunc nzengc, unglue oc. Mbuo nyei deic-bung ih gitv lungh ndiev naaiv buatc mv maaih nyungc wuonv, buatc maaih oc, maanc guoqv naaic ninh mbuo dongz nzengc. Janx nyei waac gorngv the world's coming apart oc. Ninh mbuo mangc taux, mbuo buatc taux haaix norm deic-bung mbuo laaic duqv mv haih cuotv daaih nyei yaac cuotv daaih sic. Sic ninh mbuo laaic duqv mv haih maaih nyei sic yaac haih maaih nyei sic cuotv daaih aqv. Mbuo m'zing buatc duqv taux oc, baengc nyei jauv, maaih ziex nyungc jauv, ndau dongz jauv, deic-bung hoic jauv, ziex nyungc jauv mbuo hnamv zaaic jauv. Mv baac se gorngv Nernh Jiex nyei Ziouv caux mbuo yiem oc, Singx Nzung Sou, se gorngv Nernh Jiex nyei Ziouv caux mbuo yiem, ninh zoux mbuo nyei ndau kaux dorngx, zoux mbuo nyei qaqv, mbuo mv zuqc gamh nziex weic zuqc ninh goux jienv mbuo. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Naaiv naaic Janx nyei waac naaic ninh gorngv taux gorngv ninh goux jienv mbuo hnangv nor goux. Se gorngv mbuo mangc taux oc, yiem naaiv Ging-Sou naaiv ziex norm dorngx mbuo jangx duqv zinh ndaangc oc, maaih ziex dauh E^li^saa wuov. E^li^saa naaic ninh nyei bou oc, zuqc win-wangv weih gormx nzengc ninh. Liuz Tin-Hungh bun ninh fin-mienh daaih njoux ninh. Mv baac ninh nyei bou mangc mv buatc ninh fin-mienh oc. Ninh mangc duqv buatc fin-mienh buangv nzengc. E^li^saa buatc fin-mienh buangv nzengc, mv baac ninh nyei bou mangc mv buatc. Ninh bou gamh nziex gorngv, Ov, mbuo zuqc hoic aqv. Mv baac E^li^saa gorngv mbuox ninh oc, Mangc gaax oc, fin-mienh buangv nzengc goux mbuo oc, mbuo mv zuqc gamh nziex haaix nyungc. Tin-Hungh caux mbuo yiem oc. Yiem naaiv siang Ging-Sou oc, Ging-Sou ninh gorngv I^maa^nu^en. Tin-Hungh bun ninh Dorn daaih caux mbuo yiem oc. God with us, I^maa^nu^en, Tin-Hungh caux mbuo yiem. Sorng Tin-Hungh caux mbuo yiem, mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih Singx Lingh yiem mbuo hnyouv, mbuo mv zuqc nzauh taux deix jauv. Sorng mbuo, Tin-Hungh zoux mbuo ndau kaux dorngx, mbuo, ninh zoux mbuo nyei qaqv. Mbuo muangx ninh waac, ei ninh nyei waac oc. Mbuo mv zuqc nzauh taux deix jauv weic zuqc Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem goux jienv mbuo. Naaiv jienv nyei mbuo mangc taux da'nyeic nyungc, da'faam nyungc mbuo mangc taux Tin-Hungh zoux mbuo nyei ndau kaux dorngx, maiv gunv zuqc ninh dingc zuiz. Mbuo mborqv njaaux naaic longx nyei oc. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh mbuo hiuv duqv nyei. Haaix dauh mborqv njaaux aqc oc, yie mangc norm dorngx ninh gorngv ninh mbuo i hmuangv haih horpc doic weic zuqc mborqv njaaux jauv. Ninh auv oc, buatc ninh fu'jueiv zoux mv benx nor gorngv, Meih nzuonx daaih nor meih die mborqv meih oc. Nzuonx ninh die taux biauv nor, ninh die benx mienh waaic mienh mi'aqv. Meih die haaix zanc nzuonx taux biauv haaix zanc mborqv fu'jueiv aqv. Ninh fu'jueiv hnangv nor hnamv taux. Ninh nqox gorngv, Meih gorngv meih mborqv, meih ganh zuqc mborqv, meih mv duqv zuov jienv yie mborqv. Ninh mbuo nzaeng mv horpc doic oc. Ninh weic zuqc njaaux fu'jueiv hnangv. Mv baac zien-zien mborqv njaaux fu'jueiv naaiv, se gorngv mbuo hiuv ei jienv Tin-Hungh waac zoux oc, naaic benx longx nyei bun taux mbuo nyei fu'jueiv. Weic zuqc camv nyei oc, zorqv mbuo gox daaih hnangv yie nor, yie feix duqv nyei domh mienh wuov zanc mborqv longx deix yie oc. Maaih ziex nyungc mborqv longx deix yie nor, yie zungv mv maaih naanc. Yie gorngv mbuo wuov ziex nzunc oc, maaih deix naaic mbuo gorngv bieqc gorngv cuotv nyei norm daaih jouh jouh mv muangx ninh mbuo, zuov taux yie zuqc mun gorx daic oc. Ih zanc maaih ziex norm naanc, haaix zanc naaic baac nyei fu'jueiv buatc taux yie gorngv naaic mv muangx waac nyei naanc. Cing-mborqc maaih norm domh naanc weic zuqc mv muangx waac nyei maa mbuo gorngv heuc duqv buov naaic ga'naaiv, duqv buov naaic ga'naaiv mv muangx, buov daaih ndiepv zuqc nyei cing-mborqc oc. Liuz daaih yie mbuo zuqc hnoi feix duqv ninh mbuo njiec daaih fitv donx yie nor, ih zanc mv maaih norm naanc. Mbuo naaic hnangv nor hnamv weic zuqc mbuo gox daaih mbuo mangc nzuonx. Fih hnangv yaac mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, se gorngv mbuo haaix zanc zoux dorngc oc, Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo naaic, longx haic bun mbuo weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh mborqv njaaux ninh nyei dorn hnamv. Haaix dauh zoux ninh dorn wuov deix ninh mborqv njaaux, mv zoux ninh dorn wuov deix ninh mv mborqv njaaux oc. Hnangv nor nor zorqv mbuo zoux dorngc jauv mbuo mv buatc Tin-Hungh mborqv njaaux, mbuo zungv cau fiem taux zoux haaix nyungc Tin-Hungh mv mborqv njaaux mbuo. Mv baac zorqv mbuo duqv Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv mbuo horpc zuqc ninh zoux mbuo ndau kaux dorngx, mv gunv gorngv ninh mborqv njaaux mbuo. Mv dungx leih go Tin-Hungh oc. Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo, daaux nzuonx mbuo mingh nitv fatv ninh. Yie hiuv duqv nyei, se gorngv zorqv mbuo fu'jueiv guai nor, mbuo domh mienh mbuo fitv ninh mbuo nor, mbuo tiux nor, aengx gauh mun jiex oc. Weic zuqc ninh mbuo biaux daaih nor bun mbuo gauh hungh hec fengx buoz. Mv baac zorqv ninh mbuo guai nor, mbuo fitv njaaux ninh mbuo daaih qam jienv mbuo nor, da'yietv zoux mbuo hnyouv mau, da'nyeic mv benx mbuo mv benx mborqv oc. Ninh nor wuov zuqc hnoi naaic longx nyei mbuo, Tin-Hungh naaic hnangv nor nyei, ninh mborqv njaaux mbuo, mbuo daaih nitv fatv ninh. Ninh hungh hec nyei bun mbuo hiuv duqv taux naaic. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Daaih maah! Daaih mangc Ziouv zoux nyei sic. Singx Nzung Sou 46 zaang da'8 yiemc ninh gorngv, yiem nyungc-nyungc dongh mbuo buangh zuqc nyei yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo longc Singx Lingh oc, dongh yiem mbuo nyei hnyouv nyei, bun mbuo haih mangc duqv tong. Ninh gorngv heuc daaih maah! Daaih maah! Daaih mangc Ziouv zoux nyei sic. Nzunc baav mbuo zuqc Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo, mbuo mv bieqc hnyouv oc, weic zuqc mbuo mv daaih taux daaih mangc taux ninh zoux nyei sic. Daaih maah! Naaiv benx Janx nyei waac gorngv benx cingv daaih oc. Liuz daaih taux mangc taux ninh zoux nyei sic, zoux nyei sic jiex daaih nyei ziangh hoc, ih zanc zoux nyei sic, nqa'haav hingv dongh mv gaengh zoux nyei sic, mbuo zuqc haih mangc. Ninh gorngv eix leiz naaic, tov Singx Lingh bun mbuo nyei m'zing haih mangc duqv tong dorh Tin-Hungh oix mbuo hiuv nyei, dongh mbuo zuqc mborqv njaaux ziangh hoc. Se gorngv mbuo zoux fu'jueiv mienh oc, zorqv domh mienh mborqv njaaux mbuo ziangh hoc nor, mbuo hnamv taux 5 hnyangx jiex mingh oc, 10 hnyangx jiex mingh nor, mbuo hiuv gorngv mbuo ganh longx gorngv fungc oc. Zeiz lorqc, ih zanc nyei die mborqv njaaux yie nor, hiuv duqv 10 hnyangx naaic ninh dangv jienv mv oix bun hnangv nor sic. Se gorngv meih mv muangx waac ih zanc nor, dingc hnoi meih mv muangx waac nor, meih kouv mi'aqv oc. Nor ih zanc meih mborqv njaaux nor longx nyei bun yie. Mbuo haih hnamv duqv tong hnangv nor ndo nor, mbuo gengh longx gorngv fungc aqv. Mv baac weic camv nyei mbuo mv hnangv nor ndo. Weic naaiv Tin-Hungh se gorngv heuc mbuo daaih maah! Daaih mangc Ziouv zoux nyei sic, mangc taux ninh zoux jiex daaih nyei sic, ninh ndongc haaix baengh fim, ninh ndongc haaix hnyouv longx, ninh ndongc haaix baengh fim nyei zoux. Mv zeiz gorngv maaih haaix nyungc ninh mborqv njaaux naaic mv zeiz baengh fim nyei. Baengh fim nyei mborqv njaaux, maaih haaix nyungc ninh mv oix bun meih duqv longx, bun meih duqv longx nyungc-nyungc. Weic naaiv meih daaih mangc gaax, bun mbuo maaih Tin-Hungh, bun mbuo nyei Singx Lingh, bun mbuo nyei hnyouv haih mangc duqv tong, fai haih buatc dongh mbuo mangc nzuonx mangc mingh, ih zanc mangc mingh nqa'haav naaic dorh Tin-Hungh zoux nyei sic mbuo haih mangc duqv buatc nyei. Maaih camv naaic mbuo mv haih mangc jiex daaih sic oc. Se gorngv haaix dauh mv haih mangc jiex daaih sic, m'daaih aengx zoux dorngc zuotc jienv zinh ndaangc zoux nyei sic. Zorqv zinh ndaangc mbuo zoux nyei sic, mbuo zuqc Tin-Hungh mborqv njaaux nor, mbuo guangc mbuo zoux nyei sic. Haaix nyungc baanc daaih hnangv nor, mienh naaic mv hiuv duqv jamv oc, fai gorngv mv hiuv duqv yienc jiex daaih zoux nyei sic, dorngc nyei sic, m'daaih aengx repeat zoux mingh wuov douc dongh ninh zoux dorngc nyei sic. M'daaih hnangv nor. Weic naaiv mbuo buatc nyei oc, se gorngv maaih dauh mienh hnangv yie gorngv nor, zinh ndaangc yie jangx zuqc maaih nzunc, yie naaic zinh ndaangc niouv cie taux stop sign naaic, mangc haaix dauh mv maaih ตำรวจ oc, naaic stop sign naaic mbuo dingh jienv mv dingh longx oc, hiuv duqv stop naaic maaih haaix nyungc eix leiz, stop naaic mingh dingh oc. Maaih eix leiz gorngv dingh nor, mv baac yie taux daaih nor, mbengc mv dien liuz mv nangc dingh benx mingh mi'aqv. Maaih ndorm mv baac daaih hnangv nor huaang deix mingh doqc sou oc, dorh jienv fu'jueiv mingh doqc sou, taux naaic daaih mv buatc janx oc, buatc janx maaih haaix dauh mv dingh oc. Liuz mv buatc naaic taux dingh niouv niouv jienv mingh taux wuov liuz yietv dingh mv dien liuz mingh, mangc nqa'haav nqaang baac biangh biangh nyei cuotv daaih liuz cuotv ga'hlen daaih ninh gorngv, meih nqorngv cuotv naaiv, meih dingh naaiv mv longx oc, meih mv dingh naaic mv complete stop. Yie gorngv naaic gaax yie mingh haaix, yie gorngv haaix nyungc, ninh gorngv, o, yie zieqv duqv meih niaa nor. Ninh gorngv mbuox yie dingh nzunc dingh nor. Yiem naaic daaih oc, yie gengh ging jienv hnyouv nyei. Haaix zanc taux stop sign hiuv duqv gorngv daaih janx dingh nzunc ninh zorqv zuqc yie nor, mv zeiz ndongc haaix heng oc. Gengh hniev gorngv fungc weic zuqc zinh ndaangc yie donv nzunc meih mi'aqv. Meih mv jamv, meih corc aengx zuqc hnangv nor zoux, dieh nzunc duqv nzunc nor mangc gaax hnangv nor. Mbuo nyei maengc naaic mbuo zuqc hiuv duqv jamv nyei nyei. Daaih haaix nyungc baac hnangv nor, mbuo zuqc hiuv duqv hnangv nor, weic zuqc Tin-Hungh nyei en bun nzunc mbuo naaic mv duqv mbuo baac gorngv, dieh nzunc yie buangh zuqc dauh janx-doic ninh hiuv duqv yie naaiv daaih mv zuqc benx nyungc mbuo lorqc. Dieh nzunc ninh daaih mv bun hnangv naaiv, dieh nzunc naaiv daaih duqv hnangv nor, daaih yie hnangv naaiv zoux mv zeiz oc. Weic zuqc ninh duqv nzunc en mbuo gengh oix zuqc yienc mbuo nyei maengc. Naaiv naaic ninh gorngv eix leiz bun mbuo mangc taux nor, mbuo zuqc mangc nzuonx liuz hoqc taux dongh nzuonx nyei. Ih zanc mbuo zuqc mangc taux ih zanc dongh ninh zoux nyei sic, liuz mangc taux nqa'haav hingv nyei sic. Daaih mangc maah, daaih mangc Ziouv zoux nyei sic, zoux haaix nyungc sic oc. Ninh gorngv ninh bun mborqv jaax nyei jauv dingh, dingh oc. Mv daan hnangv, ninh gorngv jomc lungh ndiev, Singx Nzung Sou 46 zaang da'juov yiemc gorngv maaih norm zingh, gorngv maaih norm ziangh hoc Tin-Hungh oix bun deic-bung. Naaiv naaic ninh gorngv taux mv zeiz ih zanc oc. Sorng meih mangc taux ih zanc lungh ndiev mborqv jaax mv maaih dingh. Mv baac mangc taux Tin-Hungh gunv jienv lungh ndiev ziangh hoc, 1000 hnyangx nyei ziangh hoc oc, lungh ndiev mborqv jaax dingh nzengc. Ninh gorngv eix leiz naaiv, nzunc baav mbuo mienh kungx mangc taux minc zinh nyei ziangh hoc, mangc jiex daaih ziangh hoc mangc taux minc zinh, mv baac mbuo mv hnamv taux hoz nqaang nyei ziangh hoc, dongh yietc liuz yiem nyei ziangh hoc. Mbuo zuqc haih mangc taux naaic. Se gorngv mbuo haih mangc taux naaic nor, mbuo haih kaux Tin-Hungh ih zanc oc, dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Ninh gorngv heuc mbuo dingh njiec, dingh njiec hiuv duqv Tin-Hungh se Tin-Hungh. Naaiv naaiv janx nyei waac gorngv be still and know. Dingh njiec yaac hiuv duqv Tin-Hungh oc. Maaih deix mbuo nyei maengc naaic, mbuo mv kungx gorngv zungv maiv ziouc dingh njiec daaih kaux Tin-Hungh oc. Mbuo buangh zuqc sic liuz mbuo tiux naaiv tiux wuov, lorz naaiv lorz wuov, zungv maiv ziouc dingh njiec. Mv baac naaiv mv zeiz gorngv dingh njiec daaih liuz buoqc zaangc. Naaiv dingh njiec dongh mbuo zoux dorngc nyei jauv. Weic zuqc mbuo dingh njiec mbuo zoux dorngc jauv, mbuo hiuv duqv gorngv oix zuqc dingc zuiz. Ninh gorngv eix leiz naaic, maaih norm ziangh hoc taux setv mueiz ziangh hoc naaic, dingc zoux, dingh zoux waaic nyei sic, weic zuqc maaih norm ziangh hoc Tin-Hungh oix bun mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Hnangv jiex daaih mbuo gorngv taux deic nyuoqc nor, daic mingh nyei mienh mv baac nangh daaih oc, gapv ninh mbuo sin oix zuqc buangh Tin-Hungh, dongh nqa'haav laai jiex nzunc, daic da'nyeic wuov nzunc, yiem douz-koiv yietc liuz seix. Ninh gorngv heuc mbuo dingh nyei, ninh gorngv taux naaiv donv nyei waac oc. Yie mv hiuv duqv mbuo fai hnangv nor, nyei fu'jueiv naaic yie gorngv dingh, dingh, ninh mbuo mv oix dingh nor, maaih deix mienh oc, dingh oc, aav dangh yie mborqv meih oc. Fu'jueiv mv dingh. Dingh maah, aav dangh yie mborqv meih oc. Dingh aah. Dingh naaic maaih zuqc dingh oc. Dingh naaic yietc nzunc hnangv. Gorngv dingh naaic dingh mi'aqv, mv dingh dingh nzunc nzunc, hiuv duqv mv dingh mi'aqv. Maaih deix mienh wuov zoux domh mienh fai hnangv nor, dingh oc, mv dingh nor, da'yietv dingh 10 nzunc mv baac dingh oc. Zoux gorngv fu'jueiv gorngv ninh nyei waac naaic mv maaih ndie, mv maaih jaax-zinh, mv maaih hatc maaz lorqc, yie mv dingh duqv nyei. Liuz dingh haaix mv baac meih mv dingh, ninh bun meih zueiz jienv naaiv oc, zueiz jienv naaiv bun meih nyienz haaix nziaaux. Yie gorngv mv zeiz hnangv nor, nyei fu'jueiv faix yie jangx zuqc, yie gorngv mbuox ninh dingh. Naaiv mbuo maaih deix hnamv daaih mbuo laaic gorngv nyei fu'jueiv naaic mv hnamv, za'gengh yie hnamv gorx. Hnamv naaic zuqc mborqv njaaux ninh mbuo nyei. Yietc nyungc mborqv njaaux naaic mbuo hiuv duqv maaih lingc maaih leiz Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv jienv oc, liuz nor mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Yie jangx zuqc wuov zanc yie mbuo nyei sieqv faix yaac Christmas ndiangx oc, cuotv daaih wuov. Christmas ndiangx naaic norm ga'naaiv junh naaic ndortv njiec daaih laic gorngv fungc aqv oc. Liuz gu'nyuoz deix Christmas maaih diuh i diuh hieqc saa daaih saa gorqv nyei sieqv faix dauh daaih oix mingh baeng gorn deix ga'naaiv oc, mv fungc aqv, deix ga'naaiv junh naaic nyoi nyoi ndiangx naaic yaauc gau nanv baeng zoi ga'ndiev, baeng zoi ga'naaiv. Yie gorngv mbuox ninh dingh oc. Yie gorngv nzunc mbuox ninh hnangv, dangh ninh mingh taux ninh yietv muoqv naaiv, yie zorqv jienv ninh mbuo nyei ruler wuov, deix i diuh janx ciouv wuov, ninh mbuo ciouv ninh mbuo nyei set wuov, bun mbuo ciouv set wuov, mborqv fu'jueiv yaauc gorn deix biauv. Liuz wuov nzunc yie zorqv jienv deix set daaih, ninh mingh taux ga'hlen daaih ninh mv buatc yie, ninh yietv hnoi sung buoz faaux, yie biapv daaih ninh buoz oc. Ninh hiuv duqv mi'aqv, yie gorngv dingh da'yietv nzunc oc, ninh mv dingh oc, da'nyeic nzunc ninh siou ninh sung liuz. Dieh nzunc ninh mingh taux wuov dauh liuz, ninh hnangv naaiv nanv jienv ninh guai mi'aqv, ninh mangc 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 deix yie, ninh yietv buatc yie mangc jienv ninh oc, ninh dingh mi'aqv. Mv zeiz nor hnangv deix mienh gorngv, O, meih fu'jueiv faix naaic mv duqv hnangv nor zoux, fu'jueiv faix naaic mv duqv an deix ga'naaiv, deix ga'naaiv junh naaic, siou jiex nzengc mingh bun fu'jueiv goiv tiux ndau duqv mi'aqv. Fu'jueiv naaic daaih hnangv nor mv zeiz lorqc. Yie gorngv, se gorngv ninh mbuo mangc TV zueiz ndau dingh dingc nyei oc, naaic meih haih njaaux duqv ninh mbuo hnangv nor zoux nyei. Yie gorngv taux naaic, yie naaic daaih nyei fu'jueiv naaic, yie an jienv ninh mbuo, ninh mv muoqv jauv, ninh buatc hnangv nor, yie mv zeiz gorngv dingh oc, dingh oc, mv duqv muoqv naaic, muoqv daaih mingh kuangx, muoqv daaih kuangx. Tin-Hungh ninh gorngv mbuox mbuo hnangv nor, dingh njiec, dingh njiec mbuo zoux orqv nyei jauv. Zeiz lorqc, ninh hnyouv ndaauv nyei, mv baac maaih norm ziangh hoc biapv daaih bun mbuo oc. Naaic hnangv nor nyei, se gorngv Tin-Hungh biapv daaih bun mbuo oc, mbuo mingh lorz ninh, mbuo mingh kaux ninh. Nernh Jiex nyei Ziouv naaic ninh caux mbuo yiem. Yaakopv nyei Tin-Hungh naaic ninh zoux mbuo ndau kaux dorngx. Yaakopv naaic mbuo hiuv duqv nyei, haaix zanc Ging-Sou gorngv taux Yaakopv nyei Tin-Hungh naaic mbuo zuqc hnamv longx oc. Yaakopv naaic benx dauh guv guaix mienh. Mv baac liuz nqa'haav ninh daaih lorz Tin-Hungh oc. Maaih eix leiz gorngv mv gunv mbuo dongh haaix setv mienh, dongh haaix nzangh mienh baac Tin-Hungh nyei en gauh hlo jiex dongh mbuo zoux nyei. Naaic eix leiz naaic bun mbuo mangc taux nor, naaiv cuotv liuz Tin-Hungh, cuotv liuz Yesu Giduc oc, zoux Ziouv gunv jienv mbuo nyei maengc oc. Liuz Tin-Hungh mborqv njaaux naaic hnangv nor. Maaih deix mienh Tin-Hungh mborqv njaaux ninh mbuo leih go Tin-Hungh. Mv baac Tin-Hungh gorngv mborqv njaaux ziangh hoc mingh nitv fatv ninh. Hnangv nor mbuo buatc taux mborqv njaaux liuz fu'jueiv oc, yie jangx zuqc maaih nzunc yie mborqv njaaux nyei sieqv. Yie mborqv njaaux ninh oc, yie mborqv liuz yie ganh haiz hnyouv mv benx yiem gorx, yie ziangh muonz bueix njormh. Nyei nor nzunc baav naaic mbuo mv zeiz mborqv mbuo qiex jiez, mv baac ninh mbuo mborqv ninh mbuo zoux dorngc, mv baac ninh mbuo zoux dorngc liuz hnyouv ngaengc daaih oc. Ninh mbuo gorngv naaic zieqv duqv fai ninh mbuo zieqv duqv naaic liuz, ninh mbuo wuov zanc hnoi mbuo qiex jiez daaih mbuo mborqv liuz ninh mbuo, mbuo ganh hnyouv mun gorx mbuo mborqv ninh mbuo. Mv zeiz gorngv hnyouv mun weic zuqc ninh mv muangx waac oc, mv baac hnyouv mun gorngv mv dauh fu'jueiv naaiv mbuo nyei fu'jueiv maah, ninh mbuo yaac naaiv hnyouv ngaengc. Zoux mbuo hnyouv mun gorx, mbuo ganh fu'jueiv mbuo ganh nziaamv-fei mv baac mv muangx mbuo nyei waac nor, zoux mbuo hnyouv mun haih bueix njormh. Zeiz mbuo mborqv ninh mbuo mun deix nyei, mbuo yaac haiz hnyouv namx hnyouv nyei lorqc, mv baac naaic ninh mbuo mv muangx waac. Liuz yie bueix jienv yie hnamv hnamv taux Tin-Hungh ninh gorngv, Tin-Hungh ninh mv baac hnangv nor hnamv, mv dauh baamh mienh yie zeix ninh daaih oc. Yie zeix ninh daaih ninh mv muangx waac. Liuz yie aengx zuoqc ninh nzuonx daaih bun yie Dorn Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh dorh hnamv nduqc dauh Dorn mingh zuoqc ninh nzuonx daaih. Liuz yie njoux ninh, zoux haaix nyungc ninh mv muangx waac. Yie mborqv ninh ndongc naaiv ninh mv muangx waac. Mborqv ninh corc ninh hnyouv ngaengc. Liuz se gorngv mbuo buatc daaux nqaang nzuonx daaih nor, liuz da'nyeic hnoi yie naaic gaax nyei sieqv, yie heuc nyei sieqv daaih naaic nanv jienv, yie gorngv mbuox ninh, qam jienv ninh, yie gorngv, Meih hiuv duqv zoux hnyouv yie mborqv njaaux meih nyei? Ninh gorngv, Hiuv nyei. Yie gorngv, Hnangv nor meih hnamv yie nyei fai? Ninh gorngv ninh hnamv nyei. Zoux hnyouv haiz nongx nzengc oc. Weic zuqc haaix nyungc oc, liuz wuov muonz nor yie gorngv mbuox ninh daaih naaiv, ninh gorngv, O, ninh mv haih mingh, ninh zuqc mingh ganh norm dorngx. Yie gorngv, Meih mingh haaix? Yie heuc meih daaih naaiv, meih mv daaih, meih mingh haaix? Ninh gorngv, Yie zuqc mingh mbuox Tin-Hungh. Ninh tov zuiz, ninh dorngc Tin-Hungh yaac dorngc ninh die, ninh zuqc mingh nyiemc zuiz nor. Ninh gorngv, ninh zoux nyei hnyouv haiz nongx ov naaic, mborqv naaic, mv baac ninh hiuv duqv nyei. Mv zeiz gorngv yie qiex jiez gorx hnangv wuov deix mienh zinh ndaangc mborqv fu'jueiv nor, mbuo qiex jiez gorx mborqv ga'qiex fiu naaic yaac mv zeiz. Yie gorngv mborqv njaaux naaic mv zeiz oc. Tin-Hungh nyei mborqv njaaux naaic ninh njaaux taux mbuo Tin-Hungh nyei waac. Yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv mbuox mbuo gorngv, se gorngv mbuo mborqv njaaux mbuo fu'jueiv naaic, njoux mbuo nyei fu'jueiv, bun ninh mbuo mv zuqc ndortv deic nyuoqc nor. Naaiv mv zeiz gorngv mborqv mbuo qiex jiez ga'sie fiu, ga'qiex fiu oc, mv fai mborqv baamz mienh zinh ndaangc wuov mbuo mborqv hngongx mbuo ganh oc. Mienh zoux cuoqv mbuo, mbuo mborqv baamz mienh, ninh gorngv mienh naaiv, mbuo nyei fu'jueiv zuqc diev mun bun mienh a'hneiv naaic, mv zeiz jauv oc, mbuo zoux dorngc mbuo ganh. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc mborqv weic zuqc Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv, ninh mbuo zoux dorngc naaiv, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac mborqv njaaux weic zuqc mbuo hnamv ninh mbuo, ninh mbuo yaac zuqc hiuv duqv gorngv mbuo hnamv ninh mbuo. Naaiv Tin-Hungh nyei hnamv naaic hnangv nor bun mbuo. Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo mv dungx biaux, mv baac mingh lorz Tin-Hungh, mingh nitv fatv Tin-Hungh. Mv dungx ngaengc Tin-Hungh oc. Mv dungx ngaengc Tin-Hungh dongh yungz maengc nyei wuom-zingv. Mv dungx ngaengc Tin-Hungh dongh ninh hnamv mbuo dauh Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv haaix dauh sienx Yesu yungz maengc nyei wuom ziouc duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Naaiv jienv nyei bun mbuo, Tin-Hungh ninh hnamv gorx mbuo. Ninh zoux mbuo nyei ndaauh kaux dorngx, zoux mbuo nyei qaqv. Zorqv mbuo maaih ninh, mbuo mv zuqc gamh nziex, mbuo mingh lorz ninh. Mv baac mbuo zuqc benx longx nyei fu'jueiv bun taux ninh. Hnangv mbuo nyei fu'jueiv mbuo yungz daaih nor, hnangv yie gorngv nor, mbuo yungz daaih dorh hnangv maaih deix gorngv yie dorh meih kouv gorx 18 hnyangx, maaih deix dorh gauh lauh daaih lorqc. Dorh ndongc naaiv hlo daaih mv baac mv hiuv duqv en zingh. Zeiz lorqc, mbuo dorh 18 hnyangx daaih, mbuo nyei fu'jueiv mv hiuv duqv en zingh, mbuo nyei hnyouv hnangv nor hnamv. Mun gorx, dauh mienh naaiv faix nyei, mbuo ganh zungv sienv duqv nyanc mbuo dorh ninh mbuo. Tin-Hungh ninh zeix mbuo daaih, zuomc mbuo nzuonx daaih, bun ninh Dorn daic weic mbuo. Mbuo mv hiuv duqv ninh oc. Mbuo mv kaux ninh. Mbuo mv daaih lorz ninh. Ninh mborqv njaaux mbuo, mbuo leih go ninh. Ninh hnangv nor, mbuo zoux nyei sic hnangv nor, bun ninh a'hneiv fai hnangv Baulo gorngv, mbuo zuqc zoux nyungc-nyungc sic bun Tin-Hungh a'hneiv. Mbuo haih kaux Tin-Hungh weic zuqc mbuo buatc ninh zoux daaih nyei jauv oc. Yiem mbuo nyei maengc naaic zinh ndaangc yie hnamv taux oc, mbuo nyei domh mienh yungz mbuo mv maaih ndie-sai, hnangv haaix gorx yungz duqv mbuo. Mv maaih dauh goux ninh mbuo, ninh mbuo gorx yungz duqv mbuo daaih. Mv hiuv duqv gorngv zuqc hnangv nor gaatv ga'sie nutv, mv baac hiuv duqv gorngv zuqc sunx hlauv daaih gaatv, longc nzuqc gaatv mv duqv. Maaih dauh mienh mbuox ninh mbuo nyei, Tin-Hungh goux jienv mbuo yiem wuov mbong zaangc, ndie-sai mv maaih zuqc baqv ndie-mbungh. Maaih ziex nyungc baengc Tin-Hungh corc njoux jienv mbuo. Mbuo mangc nzuonx taux Tin-Hungh nyei za'eix oc, maaih ziex cin ziex waanc mienh mv duqv daaih naaiv, Tin-Hungh dorh jienv mbuo taux naaiv daaih. Mbuo mangc Tin-Hungh zoux jiex daaih nyei, mangc Tin-Hungh ih zanc zoux nyei, mangc Tin-Hungh laengz jienv nqa'haav hingv zoux nyei, bun mbuo gauh haih bangc kaux Tin-Hungh, gauh haih mingh nitv fatv Tin-Hungh. Mbuo hnangv haaix nor bun cing oc, mbuo ndaauh kaux Tin-Hungh? Yie naaic gaax mbuo, mbuo nyei maengc naaic mbuo hnangv haaix nor bun cing gorngv mbuo ndaauh kaux Tin-Hungh? Mbuo hnangv haaix nor bun cing gorngv Tin-Hungh zoux mbuo nyei qaqv? Mbuo hnangv haaix nor mbuo bun cing oc? Ninh gorngv da'yietv oc, mbuo zuqc daaih sienx ninh, daaih mangc ninh, daaih mangc ninh zoux nyei sic. Mbuo daaih bungx hnyouv ninh, daaih bangc kaux ninh, daaih lorz ninh. Da'yietv nyungc mbuo hnangv nor zoux oc. Da'nyeic nyungc oc, Tin-Hungh ninh gorngv ninh zoux mbuo ndaauh kaux dorngx, ninh zoux mbuo nyei qaqv weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc mbuo bun cing oc, sic yiem mbuo nyei maengc naaic camv gorx. Mv baac mbuo ziangh mbuo nyei maengc naaic bun cing gorngv mbuo ndaauh kaux ninh. Ndaauh kaux ninh oc, maaih leiz gorngv mbuo biaux bingx nyungc-nyungc yiem ninh. Jienv nyei bun mbuo, mbuo gunv tiux mingh lorz ninh, mv gunv mbuo maaih haaix nyungc sic baac. Yie jangx zuqc zinh ndaangc oc, caux fu'jueiv doic mv horpc nor, hiuv duqv domh mienh nyei haaix bung nor, mborqv jaax fai zoux cunv bun mienh fai nor, tiux biaux lorz nyei domh mienh oc. Naaiv nor mienh maiv doic daaih. Daaih taux maaih nyei maa nyei die mbuo nor, ninh maiv doic daaih, maaih nyei gux mbuo nor, ninh maiv doic daaih fatv nor. Daaih taux ga'hlen nor, yiem wuov go nyei haiz mbietc fai hnangv nor zoux. Mv baac mv haih noic mv duqv. Naaiv naaic norm waac-fangx bun mbuo hnangv nor nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, mbuo maaih haaix nyungc sic yiem mbuo nyei maengc fai? Mv zeiz mbuo cuoqv mienh oc, mv baac maaih haaix nyungc sic yiem mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen, zuqc nziaaux buonc daaih fai ni, zuqc wuom-laangc hoic mbuo fai ni, zuqc koiv nyei nziaaux buonc daaih fai ni, zuqc mbong dongz fai ni oc, mbuo tiux mingh lorz Tin-Hungh. Tiux mingh lorz Tin-Hungh nor, mbuo nyei sic ziouc faix jienv njiec, weic zuqc mbuo mangc tong Tin-Hungh daaih hnangv Bide nor oc. Mbuo dingh njiec dongh mbuo buangh zuqc sic. Nzunc nzunc mbuo buangh zuqc sic naaic, mbuo dingh jienv mbuo hnamv taux. Mbuo mv dungx gamh nziex gorngv zungv hnamv taux, mbuo dingh njiec daaih hiuv duqv Tin-Hungh se zoux Tin-Hungh. Ninh corc gunv jienv nyungc-nyungc nyei. Mbuo zuqc samx mangc gaax Ziouv zoux mbuo nyei sic jiex daaih, Ziouv ih zanc zoux nyei sic, Ziouv zoux nqa'haav sic, Ziouv oix njaaux haaix nyungc yie. Yie loc jangx taux yie gorngv nzunc baav yie hnamv taux, Yietv duih mbiungc nor nyei buoz naaic mienh gorngv benx jiex ndaatv nor. Haiz buoz mun nzengc, yietc norm mbu'ndoqv naaic haiz mbang ngaengc nyei, mv deix i norm mbu'ndoqv ngaengc nyei, hiuv duqv zoux nyungc. Wuov zanc mueiz danx nyei buoz daaih. Danx nyei buoz daaih liuz nyei gux an ndie-miev, janx ndie, njaaux sou janx an janx nyei ndie, zoux daaih huv daaih ga'sie ziex hlaax nyeic zanc maaih norm domh naanx nyei nyei buoz. Mv baac nzunc baav yie hnamv taux zoux hnyouv yie hnangv nor buangh zuqc kouv gorngv wuov zanc naaic yie haaix zanc nyiemv taux nyei norm buoz, maaih nzunc naaic yie zueiz jienv haih la'kuqv oc, yie zueiz jienv jai ga'hlen oc liuz, jai daaih buangv nzengc jiex ndau ga'hlen oc, yie zueiz jienv, yie yiem gorngv jai daaih goiv yietc nyorqv naaiv oc, yie daaih ga'sie ngauh mv ngaux nyiemv oc. Nyei gux gorngv ninh nduov yie gorngv, naaic jai buatc gaeng, ninh maaih m'zing nor, yie hiuv duqv naaic jai m'zing zungv gauh mbuov mbuo mienh oc, hnangv naaiv maaih buatc hnyouv gaeng. Nyorqv liuz daaih nziaamv cuotv daaih daaih liuz yie nyiemv oc, liuz hnamv zaic zoux hnyouv zanc hnangv nor. Mv baac ih zanc yie nzuonx oc, yie jangx taux naaiv maaih norm naanx daaih liuz, yie haaix zanc buatc naaiv yie jangx taux yie buangh zuqc nyei sic. Liuz jangx taux dongh haaix dauh mienh nyei en-zingh tengx taux. Liuz jangx taux ziex nyungc, yie gorngv eix leiz nor, naanx yiem maengc naaiv bun mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei en-zingh. Zungv mv hiuv duqv ndie-sai oc, mv baac Tin-Hungh hnangv nor goux jienv mbuo nyei. Huv daaih zuov deix baav zungv haih ndutv nyei, zungv mbuo mv hiuv duqv oc, mv baac Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei. Yiem mbuo maengc naaiv hnangv nor nyei, yie gorngv taux mbuo mbuo naaiv hnangv nor. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc, mbuo nyei maengc oc, mbuo nyei laangz oc, mbuo nyei deic-bung oc, lunx nzengc. Mv baac mbuo haih tiux mingh lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh haih zoux mbuo ndau kaux dorngx. Tin-Hungh zoux mbuo nyei qaqv. Mbuo mv zuqc gamh nziex. Se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh oc, mbuo maaih nyungc-nyungc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei. Liuz yie naaic gaax mbuo, ih hnoi haaix dauh zoux mbuo ndau kaux dorngx? Haaix dauh kaux mbuo, mbuo gorngv, nyei nqox naaic zoux nyei ndau kaux dorngx, nyei auv naaic zoux nyei ndau kaux dorngx, nyei fu'jueiv zoux nyei ndau kaux dorngx. Maaih deix mienh hnangv nor, yie maaih jienv nqox, haaix zanc mv maaih nqox nor, haaix dauh zoux mbuo ndau kaux dorngx? Mv maaih auv, haaix dauh zoux mbuo ndau kaux dorngx? Mv maaih fu'jueiv yiem fai, haaix dauh zoux mbuo ndau kaux dorngx? Se gorngv Tin-Hungh zoux mbuo ndau kaux dorngx, ninh yietc liuz caux meih yiem oc. Nyungc-nyungc mienh jiex jienv mingh, mbuo nyei fu'jueiv mv haih yietc liuz caux mbuo yiem, mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox mv haih yietc liuz caux mbuo yiem. Mv baac Tin-Hungh yietc liuz caux mbuo yiem. Ninh zoux mbuo ndau kaux dorngx. Ninh zoux mbuo nyei qaqv oc. Mbuo haaix zanc maaih hnyouv mau yiem mbuo nyei maengc, maaih hnyouv namx, Tin-Hungh zoux mbuo qaqv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv zuqc gamh nziex weic Tin-Hungh oc. Hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh, juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex. Nyei maengc yaac fih hnangv nyei, maaih ziangh hoc mau, maaih ziangh hoc namx, maaih ziangh hoc kuonx hnyouv, maaih ziangh hoc maaih ziex nyungc. Maaih ziangh hoc hnangv jangx nyei ga'hlen i bung i maengx maaih domh nziaaux buonc daaih. Mv kang sic, yie mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, buangh zuqc sic, buangh jienv sic, buangh baac sic, mv lauh aengx buangh sic. Maengc naaic hnangv nor hnangv. Mv baac yie mbuo nyei maengc, yie mbuo haih ei jienv Ziouv nyei waac hnangv nor doix-dekc taux yie mbuo buangh zuqc nyei sic. Yie mbuo buangh zuqc sic bun yie mbuo mingh lorz Ziouv. Ziouv zoux yie mbuo ndau kaux dorngx. Ziouv zoux yie mbuo qaqv. Zaangc Diex, se gorngv jiu-baang mienh jangx duqv haaix nyungc ih hnoi ninh mbuo hoqc nyei. Mv baac se gorngv ninh mbuo haaix zanc buangh zuqc naanc zingh yiem ninh mbuo maengc, buangh zuqc kouv naanc yiem ninh mbuo maengc, bun ninh mbuo haih jangx zuqc gorngv Ziouv zoux ninh mbuo ndau kaux dorngx, ninh mbuo haih bingx jienv dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic yiem Ziouv. Ninh mbuo haih tiux mingh lorz Ziouv, ninh mbuo haih heuc Ziouv tengx ninh mbuo, weic zuqc Ziouv a'hneiv tengx ninh mbuo. Ziouv yietc liuz caux ninh mbuo yiem, Ziouv mv leih ninh mbuo, Zaangc Diex. Mv gunv nzunc baav ninh mbuo ganh leih go Ziouv, Ziouv yietc liuz mv leih ninh mbuo. Ziouv hnamv ninh mbuo taux daauh taux mueiz. Zaangc Diex, meih nyei hnamv bun taux yie mbuo, yie mbuo gengh mbuoqc horngh peix fuc haic. Meih hnamv yie mbuo dongh yie mbuo zoux zuiz-mienh nyei ziangh hoc, meih hnamv haic yie mbuo, bun meih nyei Dorn, Yesu Giduc, daic yiem ziepc nzaangc jaax weic yie mbuo nyei zuiz. Zaangc Diex, yie mbuo mbuoqc horngh meih nyei hnamv, peix fuc meih nyei hnamv bun taux yie mbuo maengc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, zueiz jienv naaiv mienh ndongc haaix maaih deix mienh, ninh mbuo nyei maengc maaih ziex nyungc ndanc dongz taux. Mv baac Zaangc Diex, se gorngv gengh maaih ndanc dongz taux, bun ninh mbuo haih souv wuonv yiem Yesu Giduc oc, Zaangc Diex. Yie nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.